Вӗсем мӗн пӗчӗкрен артист пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Асамлӑ чаршав» ача-пӑча театр фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Поэзи спектаклӗ, мюзикл е юмах. Кӑҫал «Асамлӑ чаршав» ача-пӑча театр фестивальне тӑратнӑ ӗҫсен жанрӗ пуян. Ҫамрӑк артистсем 12 спектакль хатӗрленӗ. Хальхинче конкурсра вунӑ вӗренӳ заведенийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ултӑ шкул, икӗ ача сачӗ тата икӗ ача-пӑча пултарулӑх центрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 13-мӗш шкулӑн ҫамрӑк театрал кружокӗн хастарӗсем хаяр хӗле ӑсатса сцена ҫинчех ҫуркуннене кӗтсе илчӗҫ. Нумай вӑхӑт хупӑнса пурӑннӑ сивӗ чӗреллӗ Юрпике тинех юрату савӑнӑҫне тупрӗ. Отца, спроси меня сто раз отвечу, что я люблю его, люблю, люблю. О, мать весна, благодарю за радость, за сладкий дар любви, какая нега томящая течет во мне. Снегурочка юмаха ачасем пӗр уйӑх хатӗрленӗ. Декорацисемпе афишӑна та хӑйсемех тунӑ. Тӗп сӑнара калӑплакан Аня Данилка выляма ҫӑмӑл пулмарӗ тет. Ҫепӗҫ тата лӑпкӑ сӑнар хӑйӗнчен самай улшӑнса тӑрать иккен. Ачасем лартнӑ пьеса классика енӗпе чи лайӑх спектакль номинацире ҫӗнтерчӗ. Пирӗн шкулта драма кружокӗ нумай ҫул ӗҫлет. Ҫак кружока Наталья Владимировна Павлова ертсе пырать. Паян пире ачасем Николай Островскийӗн «Снегурочка» спектакль кӑтартса пачӗҫ. Паянхи илемлӗ ҫурхи кун ачасен вылявӗ тата та ӑнӑҫлӑ, илемлӗ, талантлӑ пулса тухрӗ. Спектакль пурне те килӗшрӗ. Кӑҫалхипе фестиваль 24-мӗш хут иртрӗ. Йӗркелӳҫӗсем ачасен тӑрӑшулӑхӗпе выляс ӑсталӑхӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Игорь Зверев.